Tin Deic Douh 20 wuov pin jiex ga'ndiev, 17 zaang, hlo dauh jiex gaatv nyei leiz zoux ngaengc waac nyei jangx-hoc. Da'yietv yiemc. Apc^laam nyei hnyangx-jeiv duqv 99 hnyangx wuov zanc, Ziouv hinc cuotv daaih mbuox ninh, Yie se Nernh Jiex nyei Tin-Hungh. Meih oix zuqc muangx yie nyei waac zanc-zanc zoux horpc, maiv lamh nqemh dorngx. Da'nyeic yiemc. Yie oix caux meih liepc ngaengc waac yaac oix bun meih nyei zeiv-fun hiaangx jienv faaux camv. Da'faam yiemc. Apc^laam ziouc puoqv njiec ndau. Tin-Hungh gorngv mbuox ninh, da'feix yiemc, Naaiv se yie caux meih liepc jiez nyei ngaengc waac. Meih ziouc zoux camv fingx mienh nyei ong-taaix-ngaeqv. Yangh naaiv jiex meih nyei mbuox maiv heuc Aa^laam aqv. Meih nyei mbuox oix zuqc heuc Apc^laa^ham, weic zuqc yie bun meih zoux camv fingx mienh nyei ong-taaix-ngaeqv. Yie oix bun meih nyei zeiv-fun hiaangx camv daaih, zungv benx ziex fingx mienh yaac maaih camv dauh hungh yiem meih cuotv daaih. Yie caux meih aengx caux meih doic jiex doic nyei zeiv-fun liepc jiez ngaengc waac, benx yietc liuz nyei ngaengc waac, se yie laengz zoux meih nyei Tin-Hungh yaac zoux meih nyei hoz doic zeiv-fun nyei Tin-Hungh. Dongh meih ih zanc yiem jienv benx ganh fingx mienh naaiv norm deic-bung se Kaa^naa^an nyei yietc zungv deic-bung. Yie oix jiu bun meih, bun meih caux meih nyei zeiv-fun yietc liuz duqv nzipc. Yie yaac oix zoux ninh mbuo nyei Tin-Hungh. Tin-Hungh gorngv mbuox Apc^laa^ham, Meih ganh aengx caux meih nyei hoz doic zeiv-fun oix zuqc doic jiex doic, ei jienv yie nyei waac, yie nyei ngaengc waac. Naaiv se yie caux meih aengx caux meih nyei hoz doic zeiv-fun liepc nyei ngaengc waac, dongh meih mbuo oix zuqc ei jienv nyei ngaengc waac yiem meih mbuo gu'nyuoz nyei dauh dauh m'jangc dorn. Oix zuqc jiex gaatv nyei leiz. Meih oix zuqc jiex gaatv nyei leiz weic zoux yie caux meih liepc ngaengc waac nyei jangx-hoc. Meih doic jiex doic nyei m'jangc dorn, da'faanh gu'nguaaz dorn cuotv seix daaih duqv 8 hnoi, wuov hnoi oix zuqc jiex gaatv nyei leiz. Liemh yiem meih nyei biauv zong cuotv seix nyei caux longc nyaanh tengx ganh fingx maaiz daaih nyei mienh, se maiv zeiz meih mbuo ganh nyei cien zeiv-fun. Oix zuqc jiex gaatv nyei leiz. Maiv gunv yiem meih nyei biauv zong cuotv seix fai longc meih nyei nyaanh maaiz daaih, dauh dauh zungv oix zuqc jiex gaatv nyei leiz. Hnangv naaiv se yiem meih mbuo nyei sin zoux jangx-hoc, bun cing yie caux meih mbuo liepc jiex yietc liuz nyei ngaengc waac. Haaix dauh m'jangc dorn maiv jiex gaatv, nyei leiz ziouc yiem ninh nyei mienh mbu'ndongx zuqc pai guangc laaix ninh maiv ei yie nyei ngaengc waac. Tin-Hungh aengx gorngv mbuox Apc^laa^ham, Meih nyei auv, Saalaai, yiem naaiv mingh maiv heuc Saalaai aqv. Oix zuqc heuc Saalaa. Yie oix ceix fuqv bun ninh, zungv oix bun ninh yungz dauh dorn bun meih. Yie oix ceix fuqv ninh, bun ninh zoux camv fingx mienh nyei m'gux, m'gux taaix ngaeqv. Yaac oix maaih camv-fingx mienh nyei hungh yiem ninh cuotv. 17. Apc^laa^ham puoqv njiec ndau jatv yiem hnyouv hnamv, duqv 100 hnyangx nyei m'jangc dorn corc haih maaih gu'nguaaz fu'jueiv fai ni? Saalaa duqv 90 hnyangx, ninh corc haih maaih gu'nguaaz nyei. 18. Ninh mbuox Tin-Hungh, O tov meih ceix fuqv bun I^saa^maa^en. 19. Tin-Hungh dau, Maiv zeiz, se meih nyei auv, Saalaa, ganh oix yungz dauh dorn bun meih. Meih oix zuqc tengx ninh cuotv mbuox heuc I^sakc. Yie oix caux ninh liepc ngaengc waac, se caux ninh nyei hoz doic zeiv-fun liepc yietc liuz nyei ngaengc waac. 20. Mv baac yie haiz meih tengx I^saa^maa^en tov, yie ziouc ceix fuqv bun ninh, yaac bun ninh maaih zeiv-fun hiaangx daaih camv. Ninh oix zoux 12 dauh bieiv zeiv nyei die. Yie yaac oix bun ninh nyei zeiv-fun benx yietc guoqv hlo nyei. 21. Mv baac yie liepc nyei ngaengc waac yie oix caux I^sakc liepc, dongh Saalaa taux da'nyeic hnyangx naaiv norm ziangh hoc oix yungz wuov dauh dorn. 22. Tin-Hungh caux Apc^laa^ham gorngv liuz naaiv deix waac, Tin-Hungh ziouc leih nqoi ninh mi'aqv. Dongh wuov hnoi Apc^laa^ham ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Ninh tengx ninh nyei dorn, I^saa^maa^en, caux yiem ninh nyei biauv zong dauh dauh m'jangc dorn, maiv gunv yiem ninh nyei biauv cuotv seix fai longc nyaanh tengx ganh fingx maaiz nyei yietc zungv m'jangc dorn jiex gaatv. Mbienv nzoux maengx bung oc. Jiex gaatv nyei leiz nzengc aqv. 25, o, 24. Jiex gaatv nyei leiz wuov zanc, Apc^laa^ham duqv 99 hnyangx. 25, ninh nyei dorn, I^saa^maa^en, duqv 13 hnyangx. 26, dongh wuov hnoi Apc^laa^ham caux ninh nyei dorn, I^saa^maa^en, ziec gaatv nyei leiz. 27. Ninh nyei biauv zong yietc zungv m'jangc dorn se yiem ninh nyei biauv cuotv seix fai longc nyaanh tengx ganh fingx maaiz daaih nyei mienh caux Apc^laa^ham mbuo yietc njiec jiex gaatv nyei leiz. Tov tengx chia sẻ oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv.